Zimiston çetin vîreno, labelê ena çend rocon de sey aşmona wesar hewa esto. Pê ena zî şiwonê heywononê xo benê wareyon û ewta de çernenê. Emser mîyonê heywonon de tay nêweşî estîbî, rî enay ra ton şiwonê zî nêwaştê heywononê xo rê berê wareyon. Labelê zafî ra rêna zî şikir kenê. Aşmîya zimiston zor vîreno. Labelê ena rocon de hewa bi germ û pey enay zî heywandarê heywononê xo benê wareyon. Qezaya Şanlıurfa Sîverek de zî şiwonê meşnayonê xo berdê wareyon û ewta de miqatî kerdê. Servey zay, da wesar rame, da mî zay, a kavrekî da benê girdî, may benê çere. Çere bîyo weş. Heto bîn ra wextê zayîşê heywanan, wayîrê heywanan ena dem de zî keyfweş î. Nê ma do demenan îna warî kerê. Hendê çoşmê mengna ma do bêslî kerê, warî kerê, berê biroşê. A ma do mîyanê bidoşê, şit mitê ci de penîr kerê. Rî enay ra zî tan heywandarî zî wazîyet ra memnun nî. Wesar o, çarwê ma zênê, emser nêweşî zî bola çarwan belkî nîmendê ci vêşêrî ber eşto. Bol çetin o yanî, emser zirar o. Nîmendê ci vêşêrî ber eşto. Ne eminê xo vejenê, ne mesrefê xo vejenê, ne zirarê xo vejenê. Zafî ra şiwanê wextê pes çernayîş de lûlî cenenê. Labelê Sîverek de eno şiwan heywananê xo rê saz ceneno û zorîya şiwan bîyayîş ra behs keno. Lê lê dayê, dayê, şiwanîn zor a dayê. Bi şew serd o, zeman esto, bê hewn û bê nan o dayê. Yaxer vareno, vor varena, zeman esto, tork varena dayê, dayke dayê.